Sette çok keyifli ortam. Aynı zamanda çok büyük bir şans oldu. Alpler daha da iç içe birbirleriyle bağlı oldular. Kardeş gibiyiz. Çok kısa zamanda birbirimiz için sosyal hayatta da davaya girebiliriz yani. O derece bir muhabbet oldu. Yani. Sanki yıllardır birbirimizi tanıyormuş gibi. Dışarıda da zaten çok iyi görüşüyoruz, çok iyi arkadaş olduk. Enerjimiz çok tuttu. Bu da sanırım yaptığımız işe yansıdı. Ya Allah! Alpler için en çok etkilendiğim şey kalpleriyle akıllarını bir tutmaları. Yani töreyle beraber kodlanıyorlar. Akıl çelik gibi çok keskin ama inançları ve duygusallıkları ona çok başka bir değer katıyor. Hepsi o kadar gönülden bağlılar ki beylerine, törelerine, örflerine, geleneklerine. Acımasız bir savaşçı oldukları kadar aslında çok da yumuşak yüreğe sahipler. Yani içlerinde nasıl diyeyim dışarıda bir aslanlar ama içlerinde hakikaten bir sincap besliyor. Söyle. Söyle ki bir kurtuluşun olsun. Kim ateşleyip saldı ortalığa size? Yani biz kendimizi hakikaten ben kendi adıma konuşayım. Sanırım o da öyle düşünüyordur. Kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Böyle projenin içerisinde olduğumuz için ve bu karakterlere can verebildiğimiz için.